Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, añí yó gom así. Añí onorar bái Abdul Hái. Aijja DBR News ottu onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijjar hóbor óilde Bangladecór border ottu cross gorédde héndilla kessú Rohingya ókkol dóriyóre sáza dibolla intezam gorédde iín odda. Ziín Rohingya ókkol Arkanor bútore asé, itará oinno mikká zaibar cót dóri felédde, iínoré edda bútore asé de, iínoré military edda Mog bagir torfóttun zulúm gorédde iín ar Bangladec edda Bormar dormiyanit mocora óiye de iín odda aró endilla oinno hóbor loiyóre onorar muúntu házir ói. Foila sátot mari kessú Rohingya Bangladecór ziyán niki naf doriya asé, yiánoré buth loi farai aibar cómot mari buth dhufonor zoriya 27 zon foijjonto Rohingya endilla nuksanit mari asé, ar 27 zonottún no zon azi giyé goi, ar endilla 19 zon yáto 18 zon foijjonto baki, ziínoré BGB ye dóri kuthót tuillé de yiánoré zanai. Ehá, Julai macór 31 tarikká ziín azi giyé goi Rohingya iínoré lagatar tuat asé hoór, kintu ziín mas dóre de endilla hálor háñsar mari, nafot doriyar mari, ziín Bangladeci buth ola ókkol asé, itará buth dhuippé de dekíyore 18 zon foijjonto Rohingya ziín border cross goríyore aiyér, itaráre dóijje, dóriyore basai, ar bar BGB ziín asé, itarar átot mari gosai. Ehá, itaráre wafes gosai donor baade ziín BGB asé, itará taráre endilla ARSA r member buli hoiyóre kuthót mari tuliyóre sáza dibolla entezam gorédde yiánoré yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ar ziín Bangladecór hókumot asé, Rohingyar dholaiya apui ziín asé, iínoré nuksan Bormaye zeddúr gorí no fare, iín Bangladece beca beci nuksani ókkol gorér, ar Rohingya ókkolor faidattún aró nuksani Bangladece beci gorédde dahá zar. Ar ziínoré raikké iínottún faida faile cúndor gorí raké, hoddin hom óile mottor endilla zulúm gorát táke. Ar Bangladecór mari zedún Rohingyar nuksani óiye, hédun Arkanor mari no de, yiánoré list mutabek zana zar. Ar din bodin endilla moka faile ziín Rohingyar átiyar dóijje de asé, itaráre endilla kessúre sai siti guli mari mari féler, kessúre dóra der, kessúre dóri lizaiyóre endilla sáza der, endilla óibo goi duniyar attention zeén asé, yiánoré házir gorédde, yiánoré yó dahá zar. Ehá, Arkanottún kessú Rohingya ókkol endilla Irrawaddy Daeng, Ngaputho Town, Ngayukong Town ziín asé, iínottún ór mikká zadde héçe no zon foijjonto Rohingyare ziín military council or member asé, itarar torfóttun dóijje hoódde zana giyé. Julai macór 31 tarikká binna ziyán Ngayukong Town asé, yíanottún Ngayukong odda Guacong ziyán asé, yíanor dormiyani mari ekkán biris asé, birisor checkpoint ziyán niki asé, yíanottún Rohingyar maiyafuain sair zon, beçain no zon, ziínoré military council or torfóttun dóijje hoódde yíanoré yó endilla hóbor mutabek zana giyé. Ar no zonor mari sair zon maiyafuain, fañs zon morotfuain de yíanoré hóbor faa giyé. Ar ziín wokil ókkol asé, Rohingya ókkolottu honó wokil dóribar rasta nái. Ziín military council or hókumotor wokil asé, itará hoódde taráttu honó document nái de hísabe taráre sáza diti, faisala funaiti asan ói giyé goi, endilla hoiyóre yó hoódde dahá zar. Ehá, ziín aikká fom mari Rohingya ókkol asé, itaráre endilla ziín military council asé, dhoilla bodhoilla cókcu balagir buli hoiyóre, óiya noiya kes bazaiyóre, sáza ókkol dibolla kucíc gorér, ar dóri dóri lizar goi, kessúttu thiañ usul goríyóre eri der. Héndilla aikká fom mari INGO mari ham gorédde ekzon ar tin zon Rohingyare ziín military council or fulic asé, hítara sual juab gora forer buli hoiyóre góttun dóriyóre loigiyói hoódde yíanoré hóbor hóbor mutabek zana giyé. Ar hítararé Julai macór 23 taríkka háñzinna 5 baze ziyán niki Bodufa IDP camp asé, yiánor mazé Solidarity International zibá niki INGO asé, ibár mazé ham gorédde héndilla uggúa hamor manúicoré, ziín Aikkafor Mensi rastar mazé ziyán niki fulicor gáñthi asé, yiánottún aiyóre toré sáik gora forer endilla hoi loi giyé goi. Baade ítare dóronor baade ódode aijja 10 din hañsá hañsá ór goi, tarare aijja eri no de. Ódode fúañti fúañti ódode ziyán niki Sakkifara asé, Sakkifarattún uggúa Ruáingga 70 bosóijja, zibar nam Abdul Hamid hoóde, ibáreyo tor héçe Mog bagir loi taalukat asé de héndilla namor mazé listot asó, toré sual juab gorá forer endilla hoiyóre loi giyé de, aijja udda eri no de. Ódode ziyán niki Aikkafor Modiya ziyán Keseyasa keng asé, yiánor mazé ziín komitir membar zibá niki Mong Choking buli hoiyóre asé, ítare endilla oforiso ar andecá ola listor mazé asé buli hoiyóre dóriyóre loi giyé goi hoódde, yiánoré zana giyé. Ar tarare gáñthir mazé beca beci sáik gorér, beca beci zulum gorér, ar ítarar loi honíkkoré dola óito no der. Ar endilla sai saiyóre beca beci Ruáingga ókkol endilla Mog bagir loi taalukat asé buli hoiyóre yó dóri loi giyé de beca beci asé buli hoi hoódde dahá za. Ehá, ziín military council asé, ítara naingenda akúaye faiyé de hítara be Borma agagura duñri faribó buli hoi, Bormar hókumotor zibá niki kanun asé, ibá mutabek leká tákileyó, ziín Ruáingga koum asé, ítarare forók goríyore taalukat gorér, fúañti fúañti endilla dhoilla bodhoilla corot ókkol dedde dahá zar. Ziín Aikkafor atwe óiccóye uzi thana asé, yáni District General Administration Department or mazé ziín Ruáingga ókkol hás goríyore IDP boni táikke de endilla fara fara ziín zimmadar ókkol asé, fara zimmadar ókkolor sain sára, thókanza sára bidecór mazé zai no faribólla buliyóre hás gorí tara entezam goijjé de héçe. Ziín fottí farar zimmadar ókkol, kemor IDP r zimmadar ókkol loiyóre uggúa military council e mocora goijjé, héçe bútore mocora híbat naingenda sizeye kepya faiyé de héçe, naingkeda kiu naingenda ket ziín asé, ítara Yenguwor mazé filin loiyóre sófor gorá foredde óite gile tarattún endilla sorasoriyot sóuwan foijjonto mana foribó. Héçe bútore farar zibá niki uggúa ók yáto IDP kemor zimmadar zibá niki bonibó, ibár endilla thókenza loonnan beca beci zoruri. Ehá thókenza loibó de tobka ekor mazé ziín naingenda yáto piu ket ziín asé, iínor ekkada kofi fúañti luwa foribó, yáni mithu ekkada lagibó. Dui lombor or mazé Indu Sarangor mithu, baade zorurot lage de óite gile híinor original ó diya foribó, baade zibá niki zaibo híbar ekkada foto, dusra tobkar mazé farar óiccóye zibá niki asé óiccóye mu, ibár confirm goijjé de héndilla ekkada letter táka foribó. Tin lombor or mazé Aikkafor ziyán niki ek lombor fulicor gáñthi asé, yiánottú ekkada thókenza luwa foribó. Sair lombor tobkar mazé toónor zibá niki óiccóye mu óibo, ibár thókenza yó laibo, baade keyain óiccóye mu zibá niki asé, ibár thókenza yó luwa foribó. Ar ziín Laoka Wenji thanattún sáik gora foredde héçe ziín mithu sarang ziín asé, mithu no diyóre original ziín asé, iínoré sáikor mazé di endilla dorhás goijjé de, iínor babote fura detail or sáte doonor baade ejazot dibó. Ar héndilla beggílin loiyóre hár ekkada zagattú thókenza loile fottí zagar mazé thiañ yó diya foré. Iín hudún thiañ háibolla rasta goijjé de, rasta goríleyó thiañ híin diyoré yó zaibar cómot mazé endilla Aikkafor airport ot ziín immigration asé, itarar torfóttun dhoilla bodhoilla endilla bana ektiyar goríyoré kessúre thiañ háiyoré zaitó de, ar kessúre wafes duñrai de de, yiánoré dahá za. Kintu Bormar kanun mutabek, ze niki naingenta képiya faiyé, íte hé decítta, íte decítta de hísafe hárim mikká endilla sófor gorí faribó buli hoiyóre, endilla naingenta képiya ammare kanun mutabek asé, kintu Ruáingga de yíanolla buliyóre, e Ruáingga iínoré mone hoódde héndilla gorí tará forók gorí zulum ottasari ókkol gorédde, eén hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá, ziín militari baade duniyati ammare agagura Bormar ulda tíyai de hítara háwarore ziba niki hókumot buli hoi banaiyé de, Amyoda Nyinyoyi Asoya, NUG ziba niki banaiyé, ibá ammare Ruáingga ókkolor torfottún ódode Bormar loiyóre mile de héndilla gom manúic zibar namore beggúne zane, Aung Kyaw Moe ar becadiya Ruáingga ye Asu Moe ho, ibá NUG r human rights minister dui lombor ziba niki zimmadari asé, yíanottún estefa diye buli hoi 31 tarikka Aung Kyaw Moe r torfottún elan goijjé de dahá za. Ana tínggoronor baade lótiyóre ziba NUG asé, ibá boinné ar híba ammare NUG lla advisor hísafe zimmadari dil, baade ibáre human rights organization ziín asé, iín ziba niki wenji thana asé, human rights or luwa kuwai wenji thana asé de, ibár dui lombor zimmadari hísafe banail. Ar 1962 baade lótiyóre Bormar kanun ammare uggúa foóila wenji hísafe zimmadari adai goijjé hoódde dahá giyé, kintu híba yó Ruáinggalla ham nógoré, nizor faidalla goijjé, becadiya Ruáingga koumor ulda ófan endilla goríyoré ham goijjé de dahá giyé, yíanolla Ruáingga koume íbare becadiya ye diyai nofaré. Ziín Bormar loi mile de manúic asé, becadiya códori ókkol zorurot asé de, ítarabe, ítare modot goijjé de dahá giyé. Ehá, híte NUG r pressure or zoriya héndilla hamottún estefa diye de féñlla, héndilla hoiyóre beggúne hoibó buli híte nize baze hás gorí hoódde, añí NUG r pressure or zoriya estefa di de no, ehónor thaim ammare Ruáingga ókkololla zatiyoti hók, siyasótir representative gorón, baade izzotor dá ar deri foijjonto Ruáingga ókkole faida fade héndilla ham ókkol goríbolla buliyóre, hás goríyoré añí ham yíanottún estefa di de, eén hoiyóre yó hoór, añí zimmadari adai goijjíl de thaim ammare dimokiresi ókkolla zimmadari diya dá luwa ziín niki asé, iín beggúne palon goríbo de, héndilla federal dimokresir future olla buliyóre ham goríya hísafe accílam. Ar hár uggúa din tháiyonde ókkol asé, dustó ar bidecór modot goríya asé de, itarar loiyó héndilla ham goríyóre gílam. Ar moómor hamot mariyó Ruáingar siyasi lidaror ziín niki ham ókkol asé, iín mozbut óibolla, Ruáinga koumor bútore milmilat baríbolla, ar Bormár mare asé de dimokresir parti ókkolor dá ar oinno parti ókkol asé de, itarar loi milazula ziín asé, iín baráibolla, ar Ruáingar maabala hál goríbar deri foijjonto thibe de, héndilla maabalar babote lagatar nozor diyóre zaiyum. Ar fúan hók, fúan bisar, ar kanun bebosta ziín asé, iínore mozbuti goríbar de héndilla federal dimokresi bonode ekkán decór uzu future olla buliyóre lagatar ham goríbolla ar uggúa partner loiyóre, mili zuliyóre ham gorí zaiyum, endilla óiyoré yó hítar torfottún hoódde daházar. Añí NUG ttú estefa di de, ziín moksód beggúnor asé, iínottún estefa di de noó, endilla óiyoré yó hoór. Ar kessúye kessúye hoódde, ítare pressure diyé, pressure donor zoriya, endilla hamottún estefa diyé, Ruáinga koumolla NUG ye ham nogorédde yíanolla buliyóre ítiyo mojbur ói estefa diyé. Ar yáto endilla ziín Mog bagi asé, ítara NUG re beca beci thiañ ókkol diyóre taré kessú di endilla hamottún félai diya baiyé de, endilla yó, endilla kessú Ruáinga ókkole hoódde yíanoré yó daházar. Ehá, ziín Bangladecóttun Ruáinga ókkol wapes Bormár mare loi zaibolla, Ehón girós hozzon ói giyé goi, Mog bagi ziín asé, itará yó uggúa, military ziín asé, itará yó uggúa, NUG ziín asé, itará yó uggúa. Tin party boni giyé de hísafe, hókumot tinnúa boni giyé goi, ítarar loiyóre ziín Bangladec asé, ítarattún hotá hoó forer, endilla hoiyóre yó hoór, kintu ziín Bormá dá Bangladecór códorir taalukat ókkol asé, iínoré aró baráibolla buliyóre, zibá niki Bangladecór sipuaye wenji asé de, zibár nam niki Khandakar Abdul Muktadir zibá niki asé, ibá loiyóre Bormár ambassador Saw Saw Mu zibá Dhakar mare asé, itará dunúzonor dormiyani mare Ruáingga ókkolore wafes Bormár mare lizaibar babote mocora óiye hoór, ar muúntu ziín technical team asé, iínor Bangladecór mare alok gorí uggúa mocora óibo de, iínor babote hotábattára hoiyé, dui decór dormiyani mare códori investment baade ziín añçá aza baade ek decóttu ek decót uániyan cisbis fargarar ziín niki ham ókkol asé, iínor mare milazula aró baráibar babote mocora ókkol goijjé buli hoiyé, ar dui decór dormiyani mare ziín cisbis ókkol fargara asé iín baráibolla, ar dui decór dormiyani mare ziín códor ókkol asé iínor taalukat baade ziín ges ókkol asé, baade simint ókkol, baade doriyattún cisbis ókkol fargara di iínoré aró barái zaibo buli hoiyóre tará dunúzonor dormiyani mare mocora ókkol soille hoódde yiánoré zana giyé. Ehá, Ruáingga koumor mabolare hál goríbolla hárek zone mocora gorér, dhoóñr dhoóñr lidar ókkole konfarens gorér, kintu Ruáingga koumolla gorédde hísafe Ruáingga koumor ziín niki nomainda ókkol asé, itarár yó mocora híbar mare hámoká gola foribó, ossó zodi no gola de óite gile Ruáinggar mabolar babote mocora gorón mani filim uggúar mare híru sára filim boinne fán endilla óibo, mabola yián honóttot hál no óibo, en hoiyóre zibá niki Moloi Sodullah asé, ibár torfottún hoiyé de dahá giyé. Ehá, Bangladecór mare zibá Amerikar Asiyalla buliyóre hás zimmadar hísafe zibá Sergio zibá niki asé, ibá Bangladecór kemor mare aiccé de héçe UCR or membar ókkol ar kessú Ruáingga ókkol miliyóre cántir sáte uggúa demonstration goijjé, zibár mare tará sticker ókkol dóijje, ziínot sóiyi fúain insaf faibolla ar decítta hók fúrafúr faibolla ar biccác gorí fare de héndilla izzotor sáte nizor zominor mare wafes zaiyóre héndilla Ruáingga ókkol zai fare fán duniyar torfóttun aró mozbutir sáte pressure dibolla buliyóre dorhás goijjé. Ar mocora din niki asé, iínoré eddíkka rakíyoré Ruáingga ókkolor din moksód asé, iínoré sticker ottú daháiye de eçé, añára refugee zindigi no sai, ar zonor háirat no sai, añárar zomin, añárar gór, añára wafes sai, añárattún añárar gór bari asé, añára ar hórat saidde no, ar Ruáingga koum hoóde hítarar babote zodi honó ekkán fáisala goródde óite gile, Ruáingga koumó táka foribó, ar refugee zindigi añára no sai. Añárar zominottú añára gór sára boni aái faijjí de, iín kiyólla bonni de, añárar uore zulum ódde yíanolla, ódde zodi zulum gorédde hítarar uore foóñsai dedde óite gile, añára Ruáingga koumor muúmor zindigi ziín asé, iín hótom ói zaibogói. Ar héndilla Malaysiattúno 5000 foijjonto Ruáinggare Bormaye wafes loibo buli hoiyóre héndilla kobul goijjé de yían, zibá niki Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor torfóttun media ókkolore hoiyé de yíanor yó zana giyé. Kintu Ruáingga hínor honó safety security nái, ar Arkanotó military ye wafes de feçái faribó de nái. Beca diyar héndilla IDP camp mare foóñsai de, ziyólottu alga óile IDP camp ot foóñsai de, héndilla héndilla dahá zar. Kintu Ruáingga ókkol sintar mare asé, añárar zindigi hondilla óibo. Ar Ruáingga koumor azadilla zeén tará átiyar dóijje, héndilla hítara kessú bol fadi hítara, moka fadi hítara ar zonoré borbad dibolla, bodnam goríbolla, héndilla kucíc ókkoló goré de dahá za. Ehá, Arkanor bútore ziín niki Ruáingga ókkol asé, itaráre Rohingya nam hoitó nodi, Muslim hoiyóre, zin Mog bagi ókkol asé, ítara dhoilla bodhoilla lalsí de, ar tolottú taiyóre Rohingya ókkolor zin cisbis doulot asé, inore saf gorédde, yiánore dahá za. Ar zin moloi ókkol asé, inore yó dhoilla bodhoilla lalsí ókkol dedde dahá za. Endilla Butidongor mare zin Mog bagi asé, ítara Rohingya ókkolor mastor, moloi inore, farar murubbi ókkol, farar zimmadar ókkol zin asé, inore dhakiyóre uggúa alok mocora goijjé, ziba mare 2027, 2028or ziba niki fonná foribó, ibát Mongdholla buliyóre hás gorí 500 foijjonto Rohingya koumottún mastor ókkol keéngoríbo endilla hoiyóre zin Mog bagir zimmadar ókkol asé, ítara hoódde dahá za. Ehá, e mocora híba mare manúic 300 foijjonto uiththé, ar híbare Julai macór 27 tarikká dinot duijja Butidong toónor mare goijjé, ar zin niki Rohingyar moloi ókkol asé, ítara ar Mog bagir zimmadar ókkolor dormiyanit ar Mondo Keyaingor zin baiyaye mu asé, ítara yó endilla mocora híba mare házir óiye. Ehá mocora híbat 25cán foijjonto modarasar zin ustad ókkol asé, ar mastor ókkol asé, ar moloi ókkol asé, ítara endilla házir óiye, ar 25cán foijjonto modorosolla buliyóre zin kitab ókkol asé, ar kitabor ladda ar modorosor saman ókkol asé de inore Mog bagir torfóttun sodka goijjé, eén hoiyóre endilla Mog bagir torfóttun elan gorédde yó dahá za. Ehá, zin modorosar nezam accíl, military thaimot odda zedún nezam asé, inore zin moloi ókkol asé, ítara hál goittó, ítara entezam goittó, ehón modorosar mare hár ekká dahám. Ar ustad mokoror gorá forok, ustad luwa forok, ustad félai diya forok, fonná foribar torika zedún asé, in Mog bagir usomú mare tákibo, ar Mog bagir torfóttun zin nezam asé, íba gorí dibo de, yiánore tara mocora mare hoiyé buli hoiyóre hoódde, yiánore yó zana giyé. Ehá, endilla Butidong Mongdottún 309 zon foijjonto moloi ókkol e mocora híba mare házir óiye, eén hoiyóre endilla Butidongottún uggúa moloi sábor torfóttun DVR News or mare hóbor zanai. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saité mone hoódde gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.